Siku ya Jumatano iliyopita tulikuwa na siku ya majivu, tukakumbushwa kwa kuwekewa majivu kwa uso, tukaambiwa kwamba wewe ni majivu, wewe ni uvumbi, na kwa uvumbi utarudi, ili ujue ya kwamba kwenye ulitoka, lakini umepewa nafasi ujitayarishe, ukirudi urudi vema. Basi mzee nafikiri alielewa hayo yote. Vile nimesikia kanisa ya Nyabiuto ni kanisa lake na wengine wachache walioianzisha. Basi ikawa ameelewa, amezaliwa ako na ako safarini, na kwenye anaenda itategemea yale yote ambayo ameyatenda. Akawa na bahati, akawa na mama mwenye anamsikiza, akawa na bahati, akawa na watoto wenye wanamsikiza. Mimi nimekutana na wengine wa watoto wake na wachukuu walibaki kuwa Wakristu vile alivyowafundisha. Na ukifa katika hali hiyo, unasema namshukuru Mungu kwa vile umetekeleza yale yaliyokuwa kwa uwezo wako na umeyamaliza, na basi wenye wanafuata unawaachia nafasi waendelee basi kuanza kuyaweka na kuyatia maanani. Ndio tumekuja kusherekea kuambia Mungu asanti kwa maisha ya huyu mzee, kusema asanti kwa wale wote ambao walipitia mikononi mwake, kusema asanti kwa familia, kwa sababu ukiangalia miaka yake 1927 lazima kumekuwa na watu wenye walisimamia maisha yake, watu wenye walimsaidia na wakamtunza, watu wenye walikuwa karibu sana wakaona ya kwamba maisha yake basi yameenda vema. Ndio tumekuja kusema asante. Jambo la pili ni kusema tumekuja kuungana nanyi. Mtu akifa mtoto ama mkubwa, lazima tunajisikia ama tunasikia huo uchungu. Tuwaambie pole na tuwaambie tuko pamoja katika kilio chenu. Basi ukiangalia basi maisha yetu baada ya siku ya majivu, Jumatano ya majivu, yale maagizo ambayo tumepewa, tuwe tunaomba na tuwe tunajinyima na tuwe tunashiriki na wengine. Njia moja tunashiriki na wengine ndio hii. Tumekuja kujisikia kuonyesha ya kwamba vile mnavyolia na sisi pia tunalia pamoja nanyi, kwa sababu huyu mzee kama amewatumikia kwa kanisa, mzee amewatumikia kwa familia, amewatumikia kwa kijiji, basi tunasema tumekuja kuungana nanyi kusema pole na kusema kwaheri, ambayo sio rahisi. Basi mtu mmoja naye akaangalia maisha na akauliza, tukienda kwa matanga, tukienda kwenye watu wana shida, mbona basi Mungu wetu anaacha mambo yanaenda hivi, yanaenda vile yanavyoenda? Basi na yeye akawa na majibu, akajijibu na akasema hivi, wakati tunaenda kwa matanga, wakati tunaenda kwa watu wenye wanateseka, tunaenda tu sio kwa kilio, lakini pia kwa kusoma. Na tunaenda kusoma nini? Na tuseme kwa matanga tunaenda kusoma nini? Kwa matanga tunaenda kujifundisha. Tunajifundisha juu ya maisha yetu, tunajifundisha juu ya imani yetu, na tunajifundisha vile tunavyoweza kuishi ili maisha yetu ya sasa yaweze kututayarisha kwa maisha yajayo. Somo letu la kwanza, Yusufu aliuzwa na ndugu zake, akaenda kwa mateso, akateseka sana, lakini mwisho alibahatika. Na alipobahatika akawaita basi wote, akaishi nao, lakini mwisho kabisa akawaambia lazima turudi nyumbani. Tutarudi nyumbani, hatujarudi lakini singependa kuwacha hapa ugenini. Lazima turudi nyumbani. Na tukirudi basi ningependa mjue kwamba hamutajirudisha. Mungu wetu atawarudisha. Ndio ombi langu la mwisho kwenu kabla nitoke. Basi mambo yote ambayo tunayoyasoma, baraka zote ambazo tunazozipata, mwisho kabisa ukiziangalia utaona ya kwamba Nyingi ni kwa sababu Mungu ametujalia, ni kwa sababu Mungu ameungana nasi, ndio basi baraka hizo zinatupata katika maisha. Basi ndio ujumbe pia kwa kwa familia na zote tuliokuja hapa kuomboleza ya kwamba Mungu wetu angependa siku moja tupumzike tukiwa kwake, na hatutajipeleka kwake sisi wenyewe. Ni neema yake ambayo itatupeleka huko, na hiyo neema haitatokea kwetu tusipoishi kama Wakristo. Na kuishi kama Mkristo basi ni kuweka bidii katika maisha yetu, tuone ya kwamba ile imani ambayo tumeipata, ile imani ambayo tumeipokea, basi tunaweka mikakati kuona ya kwamba inaendelea kukua. Ndio tunaona huyu mzee, watoto wake, wajukuu wake, jambo moja na kitu kimoja aliwaachia ni imani. Wenye nimekutana nao, basi utaona ya kwamba mambo yote wanaweza kupungukiwa na mengi katika maisha, lakini hawakupungukiwa na imani. Ndio tunaombea kila mmoja wetu ya kwamba katika imani tuweze kuishi, katika imani tuweze kutembea, na katika imani tuweze kumwona Mungu wetu uso kwa uso mwisho kabisa wa maisha yetu. Somo la pili linatufundisha wakati wa maisha haya tunachanganyikiwa na mambo mengi, lakini basi tukifa tukiwa wa Kristo, Kristo anabadilisha maisha yetu kuwa mapya. I've come to make everything new. And every time, every day tukiomba, every time tukipokea sakramenti, God is making us new all the time. Na baada ya kifo basi Mungu anatuanzisha maisha mapya. Maisha mapya. Maisha mapya kwa sababu tuko na maisha sio ya kimwili lakini ya kiroho. Basi safari yetu inakuwa ni kuilinda imani yetu. Ukisoma yenye ningependa mmoja atusomee Hebrews chapter 11 verse 1 and 2 juu ya imani yetu. Mwenye amepata Biblia atatusomea. Imani basi ni jambo la kulinda, na imani ni jambo la kupokelewa, lakini inategemea unaipokea kwa nani. Mara nyingi wazazi tuna jukumu kuona ya kwamba tumewalinda watoto wetu, tumewasomesha, wanaenda shule, lakini na zaidi ya hayo tuone ya kwamba tumeweka imani katika maisha yao. Na imani basi ni kitu gani? Hebrews chapter 11 verse 1 and 2. Gaki ase okwegena nakwo okoba nobomaene ase amang'ana ayio asemeirie nonya nekeene kiayio atari kororekana naki ase okwo abagaka abakoro mbaberetwe kirori ase okwegena twamanyire ng'a ense nigo yatongetwe ase chinguru chiering'ana ria Nyasaye na igo ebinto bikororekana tibyakoretwe n'ebinto bire maiso marore ring'ana ria Nyasaye. Basi okwegena tokwegena ase ebinto biri totari korora na maiso. Buna bono ntoroche omobere osebedeo, omoyo osebedeo, lakini omobere ntoyoroche. Naende Onye nese amatanga ngosoma torayande turamanya nonye nese amatanga ngokonya tore nonye otakagereti oragokonya nabakogokonya ase omochando. Basi imani basi inakuwa ni jambo la kushughulikia, na imani inakuwa basi ni jambo la kuweka nguvu zetu na akili zetu. Basi ekero kia matanga twasoma, kira kia matanga twasoma ng'a ekero omonto akure korwa ase egati yaito, naki tokogenderera korwa aria ase atotigeire. Ekero omonto akure korwa ase egati yaito twanyara gosoma tata, mama, sokoro bari batotang'aneire, twatema gosoma Na komanya ng'a ase batotigeire naria batworokereirie, ee, ng'ai togochakera naende ng'aki tokwegendia. Ekero ogosoma omogano o Yeso, Luke chapter 22 verse 19, aliwafundisha mambo mengi wanafunzi wake, aliwafundisha mambo mengi, lakini jambo la muhimu alipo alilolimalizia ni Ekaristi Takatifu. Basi akawaambia eh, yale yote ambayo mmeona nimewafikisha basi kwa chakula cha mwisho eh, kabla nitoke dunia hii. Akawaambia yale yenye tunasoma Luke chapter 22 verse 19. Akabogoria omogati, ekero airaneirie ng'a mbuya mono, akayosamunyora, akabaa, akabora, Oyo nomobere one orurwe ase engencho yaino, kora igo ase okong'inyora. Naboigo akabogoria egekombe, nyuma ase okoria, akabora, Egekombe eke nokobwatana okoyia ase amanyinga aane, aitekire ase engencho yaino. Ring'ana ria Nyasae. Kora boiga ase okong'inyora. Tumekuja kusoma misa hapa kwa kumkumbuka huyu mzee, kukumbuka kazi ambayo alitenda na mafundisho yenye alipeana kwa familia ya kwamba Mungu yuko na kwa, mu, kwa Mungu alituumba, kwa Mungu tunaishi na kwa Mungu tunarudi. Kora boiga ase okong'inyora. Etabia y'abana, etabia y'abachokoro, etabia ya baria bare ase ang'e nomogaka oyo baria bamoigete ang'e, naki twachire ase okoinyora obogima bwaye, tomoakere okwaeri, na inwe buna efamiri, kora boiga ase okong'inyora. Moinyore onsi ayabafundisete ase okomenya nabanto, onsi ayabafundisete komenya na korenda okwegena kwaino, Na basi netoke ng'a mwamokoreire egento ki'engencho, naende mwamoikeranirie ase obogima bwaye. Kawaida ekere omoibori akoenigwa nabana, nabo akorigia goisaneka, goteba, Basi egasi yane nakorete, obogima bwane bwaerire, nkogenda nde. Lakini ekero omwana akoenigwa nabaibori, abaibori bagotwara chitang'utang'u na wasiwasi. Inki totagendera abana batigare? Lakini Nyasae nabwate emeroberi yaye eyagotoroberia. Baria bare abakoro ekero bakure, oyore omoke ekero akure, rionsi nigo rigotigara koba risomo. Abaiga twatigaire ase ense eye, tomanye ng'a makweri tari kobwatia echronology y'abanto abanene bakwe batang'ane abana babwatie. Iga akoba ase onde bwensi. Twanyora ribaga Ase chingaki echi tokoenda ase amatanga, tokoenda chishere, tonyore ribaga toonchorerie, ekiagera onde taiyo obanchete rituko ekero eriaye rigoika. Ase ogosoma kw'Evanjiri, Yeso agosomia abanto inki togochia kogambigwa rituko ri'omoerio. Rituko ri'omoerio na assessment y'emeremo emeremo yaito. Na emeremo nero togokora yaito intwe tweka eria egotoisaneki. Lakini Kristo arigetie emeremo eria togokora, egokonya abande gose egoikera abande. Buna agototebia ng'a narenge nenchara, ee, okang'a endagera, gose nkwang'a, narenge gechirianda, okamboyia. Basi abanto nabange bare enchara, tari enchara y'obokima, lakini enchara ye ring'ana ria Nyasae. Abanto nabange bare enchara, tari enchara y'obokima, lakini enchara y'omorembe. Omonto abwate erang'o korwa mambia mpaka morogoba, ase engencho kero kende nyomba atabwati omorembe. Nao Kristo agototebia ng'a narenge ntabwati omorembe, okang'a omorembe. Narenge nde getirianda, tari egetirianda gie chianga echi iga tokobeka, lakini egetirianda ya kwamba efamiri mono nabo okonyora momenyete, lakini omonto okorosia koba getirianda. Ekiagera okoruseria amasikani onsi aria otakeire gotwara, gwatigara kore getirianda. Koranyore oikere omonto buna oyio omoremie, naende omokonye, omobekere eyanga, okwane noria omochandete, kwamobekeire eyanga. See? Abanto babwate erang'o. Eh? Erang'o y'okomonyora Kristo. Twanyorire ribaga abande koba Abakristo, twanyorire ribaga twamoikereire Kristo, na abaiga babwate erang'o bamoikere Kristo, basi eh, koramoikere omoe omo omo omokonye erang'o y'okomonyora Kristo, basi gwaikeranirie emeremo yao. Eye nere assessment togochia konyora. Mbarenga gwakonyete erang'o egasira, mbarenga gwakonyete bakanyora omorembe. Banto mbaroo obwanchani tiboiyo korwa mambia mpaka morogoba. Of course most of the time abagaka okobanyora para, tari egasi batabwati bagokora, lakini nemechando babwate. Kwanyora ng'a kobera nka nomonto ogokoa emechando omogaso omogima, naende onye koreta eriomana, tiga otare boirere. So igo kwanyora omonto agotara akororekana ng'a tamanyeti eki agokora, lakini namanyete. Iga atagete atumeke chingaki chinke mono koba nomonto bare komonyomba, chinke mono. Chingaki chinde abere ase abanto bamoete omorembe. Assessment nere eyio Kristo agotoa, agochia gotokorera. Gokonyora omonto agotara omogaso omogima, kwamanyire nabwate emechando, kwamanyire nabwate obokong'u agotama korwa nka, Inki oranyare gokora aturie bwoye, aturie enka, arende emeremo ere y'enka yaye? Siasa kidogo. Of course chingaki echi ne chibesa chikoruegwa bosa, naende nokwana nabo abanto kero kende batari koigwa, ekiagera obekeirwe ebesa ya bosa omofuko. Na besa nchiyo chia bosa, goika oakane. Otaakane chieri kegima, emiaka etano ngocha ore goakana, ekero otabwati epaara, otabwati amariogo, naende otabwati omorembe, nao togocha twaakanera twensi. Lakini togotema gokonyana. Chibesa otarwanereria monto gakoeire, nabo okoria, lakini onya goaka esabu. Ebinto binde biria bigokwanwa bigocha gokorwa ekero gie chikura mbiyo naende mbikoba, biria niyo bigoetera. Lakini ntobwate ribaga, nonya naye nabo okorora ng'a omonto oyo nonya ogosaba chikura taiyo, lakini nabo akogotebia abanto batebire ninche. Bono ntobwate echukumu, echukumu, of course tokogaswa kera omonto, lakini ntobwate echukumu, nonya naye gokorigereria nabo okorora ng'a omonto oyo okonyara osimeka nonya na ekabichi, omoe ribaga, nabo arachie gokonya abanto bande gochia motwe. Omonto oyo otasimeke nonya na ekabichi mogondo, naende ngosaba are chikura, nache anyare korosia epath, egere ekero togochia goaka chikura, nobwate obosibore ekiagera naye bweka ogochia goaka, lakini orengererie abande, orengererie abande. Omonto ogochia korengereria abande, naende egere totekie responsibility. Omonto okogenda omuya, aria ase ogoteba ng'a nainche nere oyo naete chikura, mwarorire mbuya narengereretie. Togochia gochandeka, naende otebe ng'a buna mochandegete iga inche oyomo baria nabaire emechando ase ekura nabegete. Tumsifu Yesu Kristo. Nanchire Nyasae Tata. Akaberekwa n'Omoyo Omotagatifu. Oiboretwe na Bikira Maria, osusuretwe na Ponsio Pilato, obambetwe ase omosaraba, okwete, otindegetwe, otirimbogete gochia magombe, rigoro ri'amatuko atato, oorogete korwa ase abakure, orinete igoro ase aikaransete ase okoria kwa Nyasae Tata, omobui kegima, Korwa oro nairane koambia abagima na abakure, na nchire ase Omoyo Omotagatifu, Ekerisia Katoliki egetagatifu, okobekwa amo kw'abatagatifu, okorusigwa kw'ebibe, okooroka kw'omobere, na obogima botakoera. Amina. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa maisha ya Mzee Zebedeo na tunakushukuru kwa mchango wake eh, wa imani kwa kanisa lako. Tunajua wewe ni mwenye huruma, yale yote ambayo hakuweza kutekeleza kama binadamu, msamehe na umujalie raha ya milele huko mbinguni. E Bwana, tunakuomba utusikie. Twakuomba Bwana utusikie. Tuombe, tuombee taifa letu amani, hasa tunapoenda kwa uchaguzi mkuu. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutupa taifa letu la Kenya. Tunakuomba kwa unyenyekevu, mwaka huu tutaenda kwa uchaguzi mkuu. Tunakuomba kwa unyenyekevu huo utilie Roho wako Mtakatifu sio dhidi ya viongozi ambao wanaowania viti mbalimbali, ili kuwemo na amani katika taifa letu. E Bwana, twakuomba utusikie. Tata Nyasae, twaikire asore bono marogoba eye, togoaka ng'a mbuya mono ekiagera gwatoeire obogima. Mbuya mono ekiagera kwatoete omosomba oo Sebedeo Mogire, oyo kwarangeria korwa ase oboiko bw'ense. Mbuya mono ekiagera aye akorire amaya ase ense eye, na mono kegima komanya Tata Omochenu, na korenta efamiri yaye gocha asore Tata Omochenu. Genderera bono gosesenia efamiri yaye, na mono ribaga riabeire oriicho ria Tata Omochenu. Naboigo ase echumia twamanyire twasirie oyominto, riicho ri'echumia na amo nekanisa yaito ya St. John Nyabiuto. Genderera korwanera efamiri yaye, bae Omoika Omochenu obe gokobaraa chingaki chionsi. Naboigo ase baria baratware enchera y'ogosaria enka yaye, nyegite Tata Omochenu. Tata Omochenu, naboigo ase omoroberio oye ogendererete nokoenigwa kwaye goikerani. Monguru koranche otoigwe. Nyasae Tata, na Omwana, na Omoika Omochenu, mbuya mono ase ekeegwa ki'obogima, mbuya mono ase ekegeni kie rituko eri gwatworokia aba tore moyo. Nyasae oito omuya tari ng'a tore abaya mono kobua oyominto orayire Sebeteo, korende aba intwe twaikire rituko eri iga twarirore ase engencho y'amaabera ao, nere iga ararire ase engencho y'ogwancha kwao. Mbuya mono ase ekeng'wanso ki'emisa Nyasae tigoita atosomeire, naboigo nabasasiroti baminto, amo nabasista bonsi, na abaseminari, na abakatikista. Nyasae oito obaseseni, barende, bamentere esemi na obong'aini, erio bagenderere gotorageria rig'ana ri'omoyo. Nyasae oito ntokweba gosabera abonsi abacha ase ekegeni ki'omogaka Sebedeo. Nyasae oito omuya ekero bakoirana obaseseni, naende obarae buna kwabaraa baika buya naende baike buya Nyasae. Tata oito ore igoro twasabeire omwana Giresi oyogokora egasi enkong'u ase enka eria y'omogaka orarire, naende omong'ina otigaire omogotu Nyasae, moseseni, momentere chinguru, naende omoagie engiya, erio agenderere korenda omogotu oria otigaire. Omonguru otoigwe. Mungu Baba Mfalme, fatili upendo, upendo kwa wote. Twacha mbele zako cheni njema kumsindikiza mzee alale vema Sebeteo Mogire. Papa alitenda mema aliyoweza, anko yangu sasa hayupo, alale vema peponi. Naombea watoto wake, wachukuu, vijukuu, vilembo na vilombokizi, tunawakumbuka wakija. Papa aendeleze kazi aliyowacha, mapatiri wetu na wote wa kazi yako, hata wale wako nje, tuwavute na mkono wako waje ndani. Papa Jehova Mungu Papa utusikilize. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ni wakati wa sadaka ya misa takatifu. Kwa hivyo Wakristo mjiandae kwa hizo boxes zenye zinaenda hapo mbele, ndio naleta sadaka yako hapo. Familia mtasimama, familia mtasimama, ndiposa mchongee mbele na abakristo bande nabo mokorobera korwa ase efamiri maega ase okoreta matoleo yaino mtapanga nyuma ya familia ili kuchendea kuleta sadaka yenu. Na wale ambao tumevaa kofia, tafadhali wakati wa misa naomba uifue kwa heshima kuu. Salini ndugu na dada, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Sebedeo Mogire Omwata, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumuona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tu, na haki tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifusa, wala hauachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakaze, upende kuvitakatifusa kwa Roho huyo huyo, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akakushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula alitwaa kikombe na akakushukuru, akakibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo ya hai, iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye alitaka kutulizwa kwa msaada kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Sadaka ya milele ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako na mitume na mashahidi wako wenye heri na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba he Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu Francis na askofu wetu Yosefu, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanya kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Sebedeo uliyemwita kutoka dunia hii, kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, umjalia ashiriki pia ufufuko wake. Siku ya ufufuko Kristo ataifananisha miili yetu na mwili wake mtukufu. Pia uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema, nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Ndipo utakapofuta majozi yetu yote, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kusifu bila mwisho. Utuja Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia una ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Basi kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Jina lako litukuzwe. Utukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, nasi unatuambia amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Basi amani kwa kila mmoja wetu. Amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, Sali ya Nyasaye sara yogwancha manyire ng'anyoro omobere omotagatifu o Yesu ndie na amanyinga yenywe ekiagera ebiekagwatebabo na njira ine enkoro yane yonsi esara yogwekeia engweteba ng'anche na omosari omoreu tingwenere tinkonyora omobere na amanyinga a Yesu okobe ibe biane omonguru tingwenere ting'osoe mwane neotebe ng'ane yemoyoka na omoyo neng'ogwene esara yogweitia gweitia ndoko ebionsi ebi nakora ekiagera ebiakobeirie naye nomuya kegima korubono tingosari kabere Nyasaye omuya onkwera amabere esara yogosasima mwane none naigora ase alitari igoro ndetire kirasore nkogosasima nde nagwanchire nenkoro yonsi ninkorigeti nogwekana ochicha asende oiche bono ng'onchoro nkoro omuya. Wale ambao wanakuja kupokea, wale wamejiandaa vyema katika kupokea Ekaristi Takatifu. Sote kwa wimbo wa shukurani, ni wimbo wa shukurani. Naomba tafadhali sote tusimame kwa heshima kuu. Wait, wait. Tusimame sote, tusimame sote e, tuangalie altare na tusali kimoyomoyo tukimshukuru Mungu kwa Ekaristi Takatifu ambayo tumepokea na zawadi ya mzee miongoni mwetu. Tuombe. Ee Bwana, nuru ya milele imwangazie yeye pamoja na watakatifu wako milele, kwa kuwa wewe mwenyewe wewe ni mwenye huruma. Ee Bwana, umjalie raha ya milele, imwangazie pamoja na watakatifu wako milele, kwa kuwa wewe mwenyewe ni huruma. Ee Bwana Mungu, Mwanao ametuachia komunyo, komunyo pamba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia ndugu yetu Sebedeo Mogire afike kwenye karamu ya milele ya Kristu anayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tubaki na amani ya Kristu. Misa yetu imekwisha. Naomba tuketi. Kwa sababu ya muda, kipindi ambacho kimesalia ni kifupi zaidi. Eh, naomba watawa wakasimame wakapige saruti, mmoja akaongee. Wakwani wakwani korwabwo pia muno. Eh, naomba waseminari wakasimame wakapige saruti hivyo. Asante. To our Vicar General, the Father in charge, the fathers present, na wanafamilia wa mzee Zebedeo na Wakristu wote ambao tumefika. Tumsifu Yesu Kristu milele na milele. Sisi tumefika ili kwa pamoja tuungane tunapomwombea huyu baba yetu ambaye Mungu amemuita kwake. Tunaleta rambirambi kutoka kwa shirika letu na pia kwa niaba ya watawa wote ambao wamefika. Mungu amjalie mzee maisha ya milele kule mbinguni. Asante. Asante sana mapadri ambao wamefika hapa siku ya leo, kasimame. Mkawasalimu kutoka kwa mbali. Asante. Mmoja mahali sister anafanya kazi akaongea. Kwa Vicar General, mapadri ambao tuko hapa, masista, Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Father John Franciscan Capuchin, baba paroko mahali sister anafanya kazi. Tulikuja ili tuweze kusindikiza mzee wetu aweze kumfikia Mwokozi wake, kila mmoja akiwa safarini, na mzee wetu ametutangulia, tuweze kumwombea afike salama na akae mahali pema. Wakristo kutoka Kakrigu Parish wasimame waweze kusalimiana hewani tu. Asanteni sana, thank you, thank you very much. Tuna pia Father Douglas ambaye tunafanya kazi naye. Tafadhali Father aseme. Vicar General, mapadri walioko hapa, masista wa seminari na makatekist wa Kristo kwa jumla, marafiki na wote waliofika katika msiba huu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo langu pia ni kutoa rambirambi zangu, poleni sana kwa familia. Ninajua baada ya kifo hiki mama ameweza kumwacha, ila alikuwa mpendwa wake. Hata alikuwa akipiga chakula anamuona yuko hapo, na sasa atakuwa anapika akila peke yake, lakini tunaendelea kumwombea Mungu aweze kumpa ujasiri, aweze kumtuliza katika kumpoteza mzee wake. Raha ya milele umpe e Bwana Mungu, apumzike kwa amani. Amina. Asante. Asante. Naomba Father Jeremiah Matogo kwa salimu. Mbuya more mwensi iga, Vicar General oito mbuya mono ase ogocha kwao. Ntwatebigwe ng'a ntokobaroka amarieta aria, ekiagera ntwaruete ka. Oyio orarire iga akorokwa mokoyo one. Mama Lucy, mosubati ominto, ase omochie oyo igo okorokwa Mwamatogo, nomochie bw'Abakristo mono, obwate ababikira batano na babere, na abasasiboti babere. Father Jeremiah nere inche, engotu, na Father Xavier nere rende omoigwa one o kare South Africa. Kwa hivyo tumekuja hapa siku hii ya muhimu sana kwa jamii hii ya Lucy. Poleni sana mama, poleni sana Francisca na wenzako. Tumeshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alimpa huyu mzee hali njema ya maisha. Kuishia miaka 95 si mchezo. Hiyo ndio kusema alilinda imani yake vile Vicar General alihubiri akisema imani ndiyo kitu cha muhimu sana kwa roho zetu. Tena yeye alichunga maisha yake ya kimwili, sipokuwa unajua hali ya maisha ina mambo mengi kwa mwili, maradhi na mengine. Kwa hivyo ndio kusema asante sana kwenu, asante sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kumpa vema maisha mema, akaishi vema ikiwa ni Mkristo hodari. Asante sana Mwenyezi Mungu, na asante sana kwa kila mmoja wenu ambaye amefika hapa siku hii na kuenda njia moja ya imani kila wakati, vile vigajeni wetu alihubiria kusema tujunge hali zetu za maisha, hali zetu za roho, tujunge imani yetu kama Wakristo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante. Eh, bono togosoa ase efamilia erongori na omoganda na koenda. Familia, come forward. Family come forward. Njiwosio, naomba familia mje mbele. Haya, Marieta oyoma kwane. Korengi, baria baminto batobwate abagaaka baito, na abana ba Sebeteo, abachokoro na abana ba Sebeteo. Igo mokoimoka gocha mwensi. Ebange kogenda bwango, chinsa chinsa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Mimi ni Paulina Nyaboke, mtoto wa pili wa, wa Sebedeo Mugie. Nimeshukuru sana kwa kuhudhuria hii mkutano mkubwa. I thank the clergy and all the people that have come here. I'm very happy and very grateful for all that has happened for my father. I say bye, let him rest in peace. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Melensia Nyakundi, mtoto wa tatu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Grace Nyatuka Mogire. Unaendelea kutuombea kwa ile familia, hata tumepata misiba mingi zaidi. Kaa kitabatani, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Narenge kwania omogaka ache atenene iga iga, akwane momorore na abana aba atenene sinde iga morore ng'a oyo ogokwana Josephine Kinanga omwana o gatano. Kucha. God is good and all the time. Mimi ni Corentine Barongo, ni Corentine Barongo na nina papa watoto na watoto wangu, ningependa wachongee karibu ili kila mmoja aweze kuwatambua. Haya, baba watoto wawasalimie. Tumsifu Yesu Kristu milele na milele. Esa marita Robert Ogendo ncho mwaka wa Quarantine na bana bwa bana bana. Amjambo. Kwa majina ni Diana Nyansarora, firstborn. Mungu ni mwema. Kwa majina ni Alphonse, second born. God is good. Naitwa Emmanuel Opio, the last born. Thank you. Ningeomba kuna watoto wengine, ningeomba kwa sababu tunakaa na wao eh, pia waweze kujitambulisha. Karibu. God is good. I'm Asamta Mora Okiamba, a daughter to the late Jeremiah. God is good. I'm Ignatius Okiama. I'm the son of Jeremiah. God is good. I'm the Milan Omari, son of Sylvia. Asanteni. Amjambo nyote, nami ninaitwa Sara Kerubo. Mimi ndiye mke wa marehemu Jeremiah aliyelala. Huyu ni baba yetu ambaye amelala leo pia. Nawashukuru sana kwa ajili ya kuja kushuhudia hii harusi kubwa ya baba yetu. I'm very grateful because Dad has kept his faith. He has done all that he could to his children. Let him rest in eternal peace. I also have my children. I kindly request them to come in front. God is good and all the time. Well, Zebedeo Mugire, I'd say we've lost a great gentleman. He was a very good friend of mine. And this man loved the Bible. And in the Bible, I think the word love, I stand to be corrected, it's mentioned around 541 times. This man loved us, each and every one of us. My name is Linus Omwata. Mimi ndio firstborn na the eldest grandchild of Mzee Jeremiah. Together with me, I have my wife, Martha Kemunto, and my daughter, Maya Gianna. Thank you. Asante. Naomba mwe wafupi sana. Nkorendi tibageria nkoriereria chisomo gaka nera kwana bana bana. Nyasaye nomuya ching'aki chionsi sa Marieta njo Nyong'ayo Obiri Marieta njo Nyong'ayo Obiri so kinanga nero murugi one nimbwate family family ane kabaranche sukagoja takero mochakano mpaka omoerio familia. Garaini. Nyasaye nabato omweka bogokwana ati abaikorera Marieta. Senge ndio chinsa chiarire. I'm Geoffrey Ondara. I'm Stephen Obure. Felix Kerima. Mary Nyang'au. Lucy Obiri. Happiness Kwamboka. Vena Kwamboka. Cynthia Mandela. Yana ndegere ribageri ase enchisemera nateiyo ndete omomura omonene nere chega iga koyona nchigocha tekoba. Waire naende buya buna anko yane atebire na oyo iga nomochio tomugitande inche omomura omelensi omonene korokwa Geoffrey Ondara na abande baminto mbara nabo bagwikwanera. I'm Elizabeth Mong'are. Habari zenu? Kwa majina ni Immaculate Kemunto. Habari zenu? Joyce Nyakerario. Mokera Perez. Ruth Osere. Ibwate omote koroga iga okoro Christine Mura noyonde naraiga narande ogetete Elise mzee wangu. Mjamboni wote. Tumsifu Yesu Kristo. Omwana narauta tebwerie tatigatebere biekora Grace oria okurinda abaibori nabwate mwana oye nomochokoro. Yes, habari zenu? Samarita ngoro Silvia Getara. Soko runya watore nera chingaki chinyinge mono. Na mwate aluri tangani nanjite sana gosaba. Ni mtu wa kuomba sana. Ako na Biblia yake. Na kila asubuhi akishaamka around saa saa nne huwa anasoma hiyo Bible. Alafu ikifika masaa ya saa kumi nigo okonyora chinsa echio akorimia eredio yaye osaba esaburi. So my grandfather was a great man, he was he loved praying, he loved God. Tokomosabera Nyasaye amobeke ase abeke enkoro yaye ase agiya. Boigo this is my son anaitwa Dylan Omari. Thank you. Mbuya mono. Bono abaibori nabo barekwanera inche nkorateba ng'a mbuya mono, nigo nkorokwa Sister Maria Francisca Kemuto, ngokora egasi Rusinga, the chur the St. Teresa of the Child Jesus in Kakiriu, in Homa Bay County. Yangu ni kusema asante sana kwa wale wote walitusaidia. Tuko na cousins hapa. Can you stand all? Can the cousins stand and wave, please, wherever you are? Wanasema mkuje mbele mtolewe picha. Eh, kwanza kwa wale walitusaidia sana, walitusaidia, walifanya kazi nzuri, mlikuwa so generous. As you see my in-laws all here and their children, the grandchildren, they have contributed a, a lot about what you see here and my cousins. They did a lot of work. The priests you see in front here na wale hawako hapa, there are many who have come and celebrated Mass at home, which is a great thing. And because Eucharistic, Eucharist, Eucharist is the center of our lives. So let us also deepen our lives in all aspects of our lives. Let us know God always. Ningeomba my cousin Father Geoffrey to say a word. Yangu imeishia hapo, asanteni sana. Father, naomba mpe nafasi. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Basi na mimi ningependa kutoa rambirambi zangu kwa huyu mzee. Tulimfahamu na alikuwa mzee ambaye kuna imani tosha, kuwa anapenda sana sala za asubuhi, mchana na jioni. Hakukosa kusali sala hizo. Kila wakati nilikuwa namtembelea, alikuwa ananifundisha sala zingine ambazo alifunzwa kwa lugha ya Kilatini. Kwa hivyo, kwa ile imani ambayo alituonesha, nasi tutaendelea kuifuata imani hiyo, na kwa imani hiyo ambayo inatupa hakikisho la uzima baada ya kifo, tunamwombea asafiri salama. Kwa familia, tuzidi kuwa pamoja, tuzidi kufuata nyayo zake. Asanteni sana. Ninkobwata. Naki nabakwanire mbuya more mwensi. Omwana oyio okwana agwo batachoberei, oyio noyone. Naende onye oinyorete, nabo arainyore buna achete tokagamba komo, mpaka bono are igo are omosasiroti. Igo abakeresto bonsi bachire iga aiga koa omogaka pore, na abakeire buya mono naende buya mono, ababikira bonsi na abasasiroti, na abakeresto bonsi ba seito aa bonsi. Nabakeire buya mono onye moberete chisare echio ase amaboko aino. Igo ogokwa tikori okogeni, ogokwa nogwaito, otatiga amakora okatosinyete. Lakini rende Nyasae karo, kende nkeiyo keratosinye. Nabairaneirie buya mono naende mbuya mono. Omogaka takweti iga araire. Bono ase achiire iga akogenigwa. Ekero akogenigwa igo, intwe ntomanyeti. Mbosa kona-korera, tomosabere chisara, Nyasae amobeke ase abamalaika ba igoro, nere omanyete tari inche nkomochika. Nairaneirie mbuya mono ase baria bacha esere yaye y'omoerio. Mbuya mono nabo nabwate ang'ana igo. Asante. Eh, erongori. Kesani eria erongori gocha. Chairman. Simama huko. Baria bakoboria inchi gocha amo okwana amarieta na goikaransa, baria bakoboria, baria bakorigia. Mogocha amo amarieta iga na goikaransa, na koria korwa erongori na goikaransa. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Eh, efamily pole sana ase ogosiria omogaka Zebedeo, tiga Nyasae abaremie, naende intwe twachire koba kirori, twarorire ng'a omoika bw'omogaka obeire omuya, togoteba ng'a moreme amakweri na amakong'u naende na amaroro. Ase amarieta ngwori tobare mochache nkorokwa, inche oo nachire buna omosani bw'efamiri eye, indue erongori yane, egere omoyega bw'omogaka oere buya. Amang'ana a 2022 ntori gokwana siasa rero buna twatebigwa, korende ndabatebie momaete nkoboria inde, naende engaki eyio ekere goika buna togoteba, baria bande bonsi neyemo eyemo bakoegwa, echinde mong'e buna nkobatebia botambe. Mbuya mono rituko rigiya. Father mbuya mono, Chikachenero mbuya mono, efamiri y'omogaka Zebedeo Mogire, na ekenyoro eke kiabo gionsi, na inche igo nachire aiga koreta amariga ane na amagombo ane ase enka eye. Omogaka Zebedeo mbwamwabo, mama naruete aiga ase oboremo obo ase ekansete amaata esukuru isiko ime. Amarieta ango Naftali ntaboteya, Rigia engaki eyio tari kianda omotienyi onane, amarieta naro ayio. Mbuya mono. Mbuya mono Vicar General, Father in Charge, abasasiroti bonsi, kwa niaba y'omweshimiwa Apoko otebire ng'ora Father. Egiakabere, amang'ana August naro ororo iga arigereretie Nairobi Parliament. Naki kiagerire aba bonsi bachire, kiagera Apoko osukire. Igo tari gochia koirana naende buna abande bakonya goteba. Chisiringi chiaye chielfu ibere ang'eire erongori rigere ndetere efamiri. Mbuya mono. Mbuya mono ase ribaga, mbuya mono Father ase ogotoa ribaga. Kiang'ire ribaga eri mbakwane mbuya more mwensi. Nyasae nomuya atoikirie chingaki echi ase engencho yogocha gokoba omogaka Zebedeo, nigo onyarete koba gakorara. Igo nkoira ribaga eri ntebie efamiri pore ase ogosira kw'omogaka, nache iga aria togasaba nefamiri na abana baye bonsi, naende tokabaa ogosemeria ng'a baada y'amakweri obogima mboro. Ase amarieta n'Omoris James Moindi, Maurice James Nyambane Moindi koruria Nyamwamu ng'umbu iga iga. Koborinde ekerogo ki'obo MCA ki'Ogoro Ward, momaete ekerogo eke giatigirwe bosa, bono ninwe moratopime. Motorigereri, morore ng'a ning'o ogwenerete orasoe ekerogo ekio akore egasi y'ekeene. Onde taiyo okobachika ng'a mwake ekura iga, ekura neyawe, esiri neye ekura ere esiri, naye ogochora oyogoaka. Tiga Nyasae asesenie chitariki echi kianda. Ororo oyogwakera oyoratokonye ki oboroboti, korende nabasabire ekura yaino, mosesenigwe. Abaminto abake na abanene, nonya tore ase amatanga nabakwanirie mbuya more. Mbuya more mwensi, inche ngoroku Douglas Onsare, nka amatuno. Nabo mbwate ebirengererio na inche binchandete mono, ng'a nyare kobakorera egasi. Igo ntagete egekerogo ki'obo MCA korwa ase eward ya Kiogoro Ward. Ni unveil manifesto yane very soon and much of the things that I'll cater for is youth unemployment, Number two, modern farming tools ase eng'encho abanto abange ase ekenyoro kiaito bare abaremi, and above all ebinto ebinge mobirore ase emanifesto yane. Mbarenga bagontebia mbambwate ase okoboko? Rongori, rongori, rongori. Tata, amaraga abaito, na abakristo bonsi be chinsemo chionsi nabakwanire bobe buya. Buya more nande. Na inche nabo nare koira ribaga eri iga ntebie efamiri pole ase eng'encho y'okomosira omogaka omwabo omwanchwa, oyio Nyasae abeire okorangeria. Chingaki echi anene mono chire chi'obokendu, nare gosaba ng'a Nyasae abae oboremu ekore nere omoremi bw'ekeene. Ase amarieta nsaire asagero, nyangaresi, nkamatunwa, na onde getie buna abamura aba bande bonsi, nare gosaba ng'a chingaki echi ekero chiraike, Nyasae abae ogwancherwa, na inche ang'e ogwancherwa, mobeke ekura ase omorembe. Igo rende, ekerogo negia ki'ogoro ward, obo MCA. Mosesenigwe mono. Mbuya mono Father ase okonyora ribaga, ase amarieta Chrysanthus Muhindi nkorokwa, erinde omo director o KDDA bw'echae Kiogoro zone, Kiamokama nare Nyamwamu. Inche omogaka ntwakora nere ekanisa egasi, na omogaka bw'ogosaba, inche nkoganeria omong'ina Lusia na abana baye obogima obuya naende bw'obokristo. Omogaka oyo, buna mwamotebire, nomwanchi nomosabi mpaka buna nararete iga, buna nabeire nabeire nare omonyakerogo bw'eparish igaa, ntwakora nere egasi nimomanyete. Mbuya mono, ng'ekisisa buna nare kogenda omokutano, naki nabo tiga nyore ribaga eri, rigere nainche ntebe pole. Mbuya mono Father ase okong'a ribaga. Asante sana kwa nafasi. Tinteneneti abwo noria okoboria. Inche naboretie abarimu bakang'a chikura. Efamiri pole. Kwa kanisa letu likiongozwa na Vicar General, asanteni kwa misa. Tumekuja kujiunga na familia kwa sababu kijana wa kwanza wa hii familia alikuwa mwalimu na bibi yake ni mwalimu. Najua walimu wamekuja hapa wengi. Tafadhali mahali tulipo tusimame kama viongozi wenu tuwawakilishe hapa. Abalimu mwensi pi ase madam Sara agosomia gekomu na sauti yane teringi ya iga rero tenenanga ase more walimu wote. Thank you, thank you so much. Asanteni kwa kuja hapa mbele. Wenzangu wako hapa kutoka Kupet watatoa statement. Familia tuko pamoja kama NAT. Thank you, our Executive Secretary, KNUT, our Vicar General, the presiding father, all fathers present, waumini wote na wote wenye tumefika hapa, tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Thank you so much. Wenye tumejumuika nazi, wenye wako hapa mbele, hii ni grupu ya Kupet. Mwenye anaongea ni Executive Secretary ya Binja Joseph. Tuko na chairman hapa labda ni huko na wengine wote, kindly to wave because haiwezi sema majina nyinyi wote. Madam Corentina na Principal Nyamonaria Bwana Robert, tumekuja kuleta rambirambi zetu kwa hii familia na kuambia pole. Mzee wacha apumzike, na tunamwombea mema mahali Mungu amemweka mzee Zebedio. Mungu amjalie neema yake. Kwa hivyo tunawaombea wote wale wamekuja amani ya Yesu. Na sisi kama walimu, mitihani yetu inaanza Father, mitihani inaanza hii wiki yenye inafuata, na hiyo ni is a national thing. Tuombee wanafunzi wetu wote wale ambao wanahusika na mitihani, tuwaombee Mungu awajalie wamalize vizuri, tusipate shida hapa katikati. Na sisi si wanasiasa, wale wasia wanasiasa walikuja wote, na wao tunawaambia kindly, msiharibu nchi yetu. Kanisa, tuombee nchi yetu na wanasiasa watupatie amani, ndio masomo yetu iendelee vizuri. Na asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you. Mbuya mono bwana Executive Secretary, na inche ase amarieta nkoroku Japhet Obai, eh, nkambogirango ase Madam Corentine agokora egasi, igo tobwate welfare ase are emember, twachicha ase eng'encho yokoreta pole. Nitaomba father kwamba akuje tupigwe picha pamoja na abanachama mbare aa tore nabwo bane, Principal Robert, Mister Samuel Vice Chair, moche twakwe ebicha, toenane epasha yaito gochia ase madam. Kobakona gocha, kiang'ire ribaga eria bene goteba ase efamiri ng'a pole ase omogaka korara, buna father ateba, kegori nkeiyo kebekeire ng'a kerare. Omogaka kare ase efamiri, nabwate erori agoplay ere very important but buna arandia, naintwe nabo togosabera efamiri, Monyore oboremu chingaki echi iga chi'obokendu. Mbuya mono, tiga Nyasae abasesenie. Asante. Eh, togenderere ase ogosangereria erongori. Ase ogosangereria erongori chigocha, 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 chigocha ase okobeka erongori aa. Mbuya mono. Eh, naende tiga mbakwanie mbuya more abana ba Nyasaye mwensi. Echi nechingaki twachire koreria efamiri. Ongosaba toimoke twensi iga ase obomo, erinde totigere efamiri noe nesukari egere tobaremie. Kombua amaiso tosabe. Ase erieta ria Tata, Omonene Tata Nyasae, togoakera mbuya mono ase rituko eri iga. Rora Omonene twachire koba kirori ase okoenigwa kw'omogaka Zebedeo. Omonene echi nechingaki chinde togochia gosanga amo ase okoremia efamiri. Igo twasabire Omonene otoe chinguru, otobwate, naende otwagate, ekero togochia koremia efamiri. Aye onsi igo twasabire goetera ase erieta ria Kristo, ore Omotooria oito. Ase erieta ria Tata, Omwana na Roho Omotakatifu. Amina. Ekwaya nabo mogotokonya tafadhali. Ejumuiya ya Jumuiya ya St. Lucy nero egotobwatesia ase ogosangereria erongori, komoranche nabo mokogenda round, abaria bare gosia nabo mogocha gocha ekogera esani eye iga nerang'ake erinde toremie efamiri. Inchuo gocha tafadhali nonde otomwa Oratoke ng'a nabwate ebesa omobuko eyaegwa na onde bwensi arete ase efamiri, koranche ntogosiekerera, naye nabo okoreta gocha. Toimoke ekero tokona koreta ogosangereria okwo erinde tobwate ase efamiri. Ejumuiya. Mbuya mono. Mheshimiwa Ken Sagat nakororire, karibu sana, mbuya mono, mbuya mono, thank you very much, thank you very much, mbuya mono, mbuya mono, karibu sana. Abanto baminto toimoke, koa nabo mokobeka ogotera twaendete gosangereria. Mbuya mono, mbuya mono tosire efamilia. Egere nabarabwo banyore chinguru, banyore na kende bagotumia engaki eye babwate obokendu. Toimoke ase etenti eye iga. Mbuya mono, inchuo gocha, na baria moraarie magega chisani nchirabwo chigoonchokana, nabo mokobeka keria mobwate geke igo. Mogende na kerokio, tafadhali tiga twanchete efamiri tobarerie ase chingaki echi iga. Mbuya mono, mbuya mono chief. Mbuya mono. Mbuya mono kabisa. Motoimoke togende gochia moino aria mobeke amaboko aimokirie igoro aria. Toire esani gochia aria ekero torete ogosangereria okwo. Mbuya mono. Thank you very much. Mbuya mono my friend, karibu. Akorire mbuya mono, mbuya mono sana. Twagenda gochia para aria ndoche bare baimokirie okoboko, lakini narorire esani nere aria achire oo. Beka shilingi ikomi, onde abeke hamsini, tobwate ase efamiri. Mbuya mono sana, mbuya mono, thank you. Mbuya mono. Mbuya mono tagocha egere abachukuru baria mwarora b'omong'ina Lusia na omogaka Zebedeo, angalau nabarabwo banyore egento bakoria rero, bataranyora chinguru egere bairane ase obokoreri bwabo. Mbuya mono, mbuya mono, asante sana. Mbuya mono, mbuya mono, mari batie egetabu ngekere abwo narore moimogetie okoboko. Mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono kabisa, asante sana. Togenda totarabeka, beka kidogo kidogo. Mbuya mono sana. Asanti, asanti sana. Obuya bwaito torakore na ekero torarue, keria tobwate gekeigo, torerie efamiri engaki eye babwate obokendu. Buya mono. Onde nere otomwa tafadhali chingaki na chechi, nabo okoreta ekekwaya goikia. Nabo babwatia, mbatoma egetoro kiabo Innocent Onkundi shilingi mia mbili, Ken Osire shilingi elfu mbili, Naftali Nyamao shilingi mia moja. Mbuya mono abwo mwaigure mbari batoma egetoro kiabo, ekero mokobanyora na mokobatebia ng'a ntwakenyora, naende asanti sana. Naende ntoragenda gosesenia kw'omoerio nkoro, tomanye gokora omoyo bw'omogaka buya. Mbuya mono, mbuya mono sana. Mbuya mono, korwa aria onye mwakorire, nabo mokoreta gocha. Nabo mokoreta gocha egere tochibeke amo togoaka ng'a mbuya mono ase baria mwanyarire koba mogotobwatisia. Asanti sana. Mbuya mono, mbuya mono. Asanti, asanti. Mogose kogenda, mogose kogenda. Mogenda ngokora tore ogoseseni kw'omoerio nkoro, mogose kogenda tafadhali. Riira nerigiya, nabo mokoraganya akeigo twakorire. Mbuya mono, mbuya mono, thank you very much. Ejumuiya mbuya mono ase ogotobwatisia, asanti sana. Onde nare otigaire negekabu ande yangagete ng'a yachire bionsi. Asanti sana, Nyasae abarende mbuya mono naende asanti mbuya mono. Cameron, I Asante. wish you the best. Naomba Wish you the Vicar best. General kama uko na jambo pesa. Aye Nyasae, kaa oyominto Sebede egesio, naende obeke abamalaika bao bamorende, na buna bono omobere oye ogochia gotindekwa, tiga omoyo oye onyore omogoko ase abatakatifu bao ase emiaka yonsi. Twasabire aya onsi goetera ase Kristo, Omonguru oito. Amina, amina, saba mara sabini. Bono nomobere ogokobwa gochia ase oboina, aba abake batakeire gochia mathari. Ango yane mwabocho. Bono rara buya.